Tuti bavandimwe mwongeye kwirirwaho, ndabanza mbashimire kandi mbifuriza umwaka mushya muhire, sibyo uzababera w'amata n'ubuki, uzanababera uwo kuva mu bupozompo. Ndabwira bamwe muri mwebwe muhamagara umuntu, mubwira umuntu busa, uri kumva ngo jama ngo nsunikira ngo iPhone 13 bana, ngo nyatsa ngo ndemera ngo iPhone 13 ku magazine. Banzu rebe ikirima, rebe uburyo abantu bariho barakina Tokyo Drift wala uri kufashe volani kuri urasheta ubuzima bwawe. Umukaritasi aronga ari kukubwira ngo mbabarira ngo ndemere ngo iPhone 13 nagatoroshi nayo ukwiye we ku magazine we wapozompo. Wala reba uburyo tuyavunikira juwe, reba ukuntu wanyerera juwe, wagira ngo turi muri dekoresi n'ibintu byose n'umweru neje ahantu hose ukufashe volani kugamburinga ubuzima bwawe. Reba uburyo hameze papa, reba. Ariko muraho ngaho ngo ndemera ngo iPhone 13 kabuno kivi 2022 murijaho mwese abantu mufite ibyo bitekerezo byo gusaba ubupozompo, murijaho ngo iburayi ngo muzibonera ubuntu. Yani muri nebirofa bya hatari. Ninde waguha miliyoni irenga y'iboro ku buntu? Ninde? Ngo ubwo rero ngo nta kantu ufite ngo uri kunywa ni ngo ese kuko bandi ko baba abandi n'abandi nyine. Boy, this is not a joke. Reba ukuntu ababire ukufashe volani kusheta ubuzima bwawe. Paul reba ukuri kunyerera. Ntabwo uri kuyumva. Bantu reba ukuri kunyerera. Reba ukuri kunyerera. Kandi aho ngaho ufite ibindi birometero nk'ijana nahingaye kugira ngo ugere yujya. Uri kugenda gutya ahantu hanyerera gutya gusa. Kumva umukaritasi ariho arakubwira ubusa. Umva. Nuri kuyigusaba iyo iPhone 13. Ugere mu rugo mu Rwanda se mwana kubonere n'iseri akamara amasenge shwida vocase yaya, ahubwo ne uri bugutesha umutwe ngo njyana ha ngo tujya kunywera iyi ngo man. Umva 2022 eba Imana ishobora byose imbabarire bankuremo ayo matotwe mu mitwe yanyu. Reba umuhanda ukuntu umeze, reba ukuntu abantu bayavunikira. Uri ngo muri iPhone 13 gatotezwe woka. No, muri gutera abantu umutima mubi. 2022 mugifite ibyo bivumvuri byanyu, wallahi mwijeho murarambiranye. Abadiaspora ibikiri. Reba ngo mwengo buroroshye, niki cyoroshye. Reba uyu muhanda. Nani minota tarayishize bawuharuye. Reba ukuntu neje isi ukira ubuzima bana abantu muri Canada. Ndabizi ko muri kunyumva, abantu muri ahantu hari kirima nk'izi ngizi Scandinavia, ndabizi ko muri kunyumva. Wallahi mumbare. Reba uri ukuntu yanyereye. Yo umva 2022 mani mushira mu gaciro. Bantu muba muri gusaba ngo babaremere, mushire mu gaciro, mushire mu ngo iPhone 13. Ntabwo ari na Minerva nsaba, wallahi ari kunsaba iPhone. Eba cyakora Imana ibankuremo ibyo bivumvura. Ndakunda cyane, mugire umunsi mwiza.